Oke, teman-teman yang merasa sering batuk, yang mempunyai batuk yang susah sembuh, batuk atau sesak ataupun kadang-kadang batuk, bisa menggunakan ini ya daripada selalu minum obat berbahan kimia. Beli ini, kemudian beli isinya NaCl untuk batuk biasa ya. Kalau untuk sesak beda lagi. Nah, produk ini dibekali dengan 2 power, yaitu bisa langsung dipakai ini listrik dan bisa memakai baterai ini. Jadi tempat baterainya di sini ya teman-teman. Jadi kalau teman-teman anaknya yang ada kan batuknya itu susah sembuh, itu bisa menggunakan ini. Nah, ini baterainya di sini tempatnya. Jadi untuk teman-teman yang merasa batuk dahak, batuk kering ya bisa menggunakan ini. Ini powernya. Jadi ini untuk apa tombol power. Ini untuk ini cas. Bukan cas ya, power ini. Jadi dicolokin langsung di anunya HP itu loh apa itu induknya, adaptornya. Dan ini juga dilengkapi untuk dewasa dan anak-anak untuk ininya. Nah, ini cara masangnya seperti ini. Untuk anak-anak ya. Hadapnya sini. Nah, ini di hidung dan mulut itu. Dan kemudian di sini isi cairannya. Ini isi cairannya ada 8 mili, 15 mili, 20 mili. Ya, lengkap kan? Nih, teman-teman, langsung cek di marketplace ya. Daripada sering Oh, ini sorry tadi ini aku bilang anu ya, tombol power ya, ini powernya. Ini on-nya di sini. Dan ini lampu. Ini lampunya. Nah, ini untuk dewasa. Nih. Ketika teman-teman beli ini jangan lupa baca buku panduannya. Manual user manual nih. Dan ini caranya baca. Oke? Nih informasinya. Untuk yang batuk susah sembuh, batuk kering, batuk basah, daripada konsumsi obat-obatan lebih baik uap seperti ini, pakai ini.